Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны азышәаҳәаҩ игәаларшәара. Жәлар рпоет Баграт Шьынқәба диижьҭеи 89 шықәса аҵра азгәарҭеит Аҟәа. Амилаҭ банк аусура ахәшьара бзиа аиуеит абиуџьети акредиттә еиҿкаарақәеи ашәахтәқәеи афинансқәа рзы апарламенттә еилакы аилатәара мҩаԥысит. Ахәыҷтәы неврологиа актуалтә зҵаатәқәа Урыстәылатәи специалистцәа злахәу анаука-практикатә конференциа мҩаԥысуеит Аҟәа. Иахьа иҵит 89 шықәса Аԥсны жәлари Ҟабарда-Балкариа жәлари рпоет Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба диижьҭеи. Жәлар рпоет аҳҭнықалақь аҟны игылоу ибаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭаҵаны дыргәаладыршәеит Аԥсны анапхгара, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ареволиуциа аамҭа, 1917 шықәса далиааит Очамчыра араион Ҷлоу ақыҭа Лаганиахә аҳаблаҿы. Анаҩс апоет ду иҩуан, Ҷлоу ақыҭа Лаганиахә схәыҷрагарас иамаӡаз ҳәа. Баграт Шьынқәба аԥсуа сахьаркыратә литература ареформаторцәа дыруаӡәкын ҳәа дыԥхьаӡоуп. Баграт Шьынқәба ирҿиамҭақәа абри Ерцахә, егьырҭ ашьхақәа зегьы инарылҳәҳәо ишыҟоу еиԥш, абас аԥсуа поезиаҿоума, аԥсуа прозаҿоума, иахьакәзаалакгьы инарылҳәҳәо иҟоуп. Еиҳарак иара ипоезиа, илирика, ипоемақәа, ибалладақәа, иажәеинраалоу ироманқәа «Ахрашәеи аҿатәуааи». Абырҭ зегьы лабҿаба агәра ҳдыргеит аԥсуа поезиаҿы аформеи аҵаки реинаалара, ргармониа ҳәа ишырҳәо еиԥш, абри зегьы раԥхьаӡа иҳаракӡаны абас ицәырызгаз дреиуоуп иара. Ҳәарас иаҭахузеи, Дырмит Гәлиа, Иуа Коӷониа рытрадициа, рыстиль, рхәыцшьа, рдунеихәаԥшра, уигьы анырра инамҭакәа дҟаларым, аха Баграт Шьынқәба ишьҭихит иҳаракӡаны ажәеи ашәеи реинраалара. Баграт Шьынқәба имшира аҽны апоет Аҟәатәи ибаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Бганба, аиҳабыра ашәҟәыҩҩцәа, апоет иҭынхацәа, ашкол хәыҷқәа. Баграт Уасил-иԥа алитературеи афольклори аҟазареи инарыцкны ауаажәларратә усура инапы алакын. Далырххьан СССР Иреиҳаӡоу Асовет адепутатс. Иара дыруаӡәкын еицырдыруа аԥсуаа рышәҟәы знапы анызҵаз аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа. Апоет ироман «Ацынҵәарах» еиҭагоуп 40 бызшәа рыла. Баграт Шьынқәба Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа далауреатын, иара убасгьы деиҭагаҩын. Апоет ду имшира ныҳәак еиԥш иахәаԥшуеит ашәҟәыҩҩцәеи апоетцәеи. Иахьа Баграт Шьынқәба имшироуп. Ари иаанаго аԥсуа поезиа иамшуп, гәырӷьаратә ныҳәоуп. Апоет ду имшира аҽны иара иҩымҭақәа ирыԥхьеит аҵаҩцәеи апоетцәеи. Сахьак ҭнахуеит иара игәыӷра, ԥенџьырк аҵх лашә ихнаҩо, дадибалоит абла гәыӷра, иарҭагылатәуп дгәырҩо, лабжышцырак ицырцыруа, лӡамҩа цаҳәцаҳә инахьшәоит, абри мшынуп, абри ӡыруам, абри дахәаҽыр ҳәа дшәоит. 2017 шықәса рзы Аԥсны иазгәарҭоит жәлар рпоет, ауаажәларратә усзуҩы Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ишәышықәса ахыҵра. Ажәлар рҿы аус дуӡӡақәа мҩаԥигахьан. Иахьа гәык-ԥсыкала абраҟа иааины аԥхьа иргылан ахәыҷқәа ихьӡ зху ашкол аҟынтәи Аԥсны анапхгара, ашәҟәыҩҩцәа, сыԥсуоуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо зегьы абзиара шәзыԥшызааит. Имыӡлааит аџьабаа, имыӡааит ахьӡ. Даур Инаԥшьба, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Маи 14 рзы атәыла ауаажәлар дыргәаладыршәоит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба. Уи игәаларшәара иазку аусмҩаԥгатәқәа хацыркхоит Аҟәа, маи 13 асааҭ 16 рзы аибашьра ахьӡ-аԥша амузеи аҿы. Араҟа идырбахоит зметраж наӡоу адокументалтә фильм «Владислав Арӡынба: аиааиҩы идрама» захьӡу. Уи аԥиҵеит аурыс режиссиор Сергеи Русаков. Иара убас акинофильм аԥҵара рхы аладырхәит Урыстәыла аҳәынҭқарратә кинофонди Аҟәафильм акинокомпаниеи. Аԥсны раԥхьатәи ахада имшира аҽны асааҭ 11 рзы Алада Ешыра ақыҭан Владислав Арӡынба иҳаҭгәын аҿы ишьҭаҵахоит ашәҭшьыҵәрақәа. Абиуџьети акредиттә еиҿкаарақәеи ашәахтәқәеи афинансқәеи рзы апарламенттә еилакы аилатәараҿы ирылацәажәан Амилаҭтә банк абиуџьети 2015 шықәса рзы ареспубликатә биуџьети рынагӡашьа атәы. Амилаҭтә банк ахантәаҩы Беслан Бараҭелиа иазгәеиҭеит абанк ахашәала 2015 шықәса рзы 89 миллион мааҭ шышьақәнаргылаз, уи 2014-тәи ашықәс арбагақәа раасҭа ҩынтә еиҳауп. 2015 шықәса аҩныҵҟа Амилаҭтә банк иаҵанакуа акоммерциатә банкқәа ааба рыбжьара зхашәала акырынтә ишьҭызхыз реиԥш иҟоуп злагалақәа маҷхазгьы, иҳәеит Амилаҭтә банк аиҳабы аилак адепутатцәа русура ахырхарҭа хадақәа ртәы деилыркаауа. В начале 15-го года, по итогам 14-го, в банковской системе имелось восемь коммерческих банков, которые закрыли год, 14-й год, следующим образом. Три коммерческих банка завершили год с положительным финансовым результатом, пять коммерческих банков с отрицательным. В рамках проводимой политики Национального банка по оздоровлению банковской системы по итогам 15-го года из восьми банков уже шесть банков закрыли год с плюсом. Амилаҭтә банк аиҳабы иажәақәа рыла, аԥышәарак аҳасабала аусура иалыргаз акартақәа апра алҵшәа бзиа роуит. Иахьатәи аамҭазы 25 нызқьҩык иреиҳаны ауааԥсыра апра ахархәараҿы ирымоуп. Атерминалқәа ракәзар, 300 иреиҳаны аус руеит. Ҵыԥхтәи ашықәсазы апра асистемала Урыстәыла ауааԥсыра миллиардк еиҳаны аԥара амырхит. Беслан Бараҭелиа адепутатцәа иреилиркааит апрала ахәа аахәҭразы мамзаргьы ахәа ахшәааразы алшарақәа шыҟоу атәгьы. Первые платежи у нас были установлены в январе 15-го года. За весь январь было оплачено, ну, я сейчас приблизительно сумму, 20 тысяч рублей за январь, за весь. В феврале уже было 250 тысяч рублей. Это покупки? Да, оплата карточками. Покупки? Да, покупки в магазинах, там, в ресторанах и так далее. В марте было где-то 500 тысяч, в мае уже стало 3 миллиона, а в августе каждый день около миллиона рублей. Амилаҭтә банк аиҳабы иара убасгьы дрылацәажәеит ԥхьаҟатәи агәҭакқәа. Иара иажәақәа рыла, уажәы аицәажәарақәа мҩаԥысуеит аԥсуа карта апра Урыстәылагьы азхаҵара аиуртә еиԥш аҟаҵаразы. Насгьы ҳазҭоу ашықәс анҵәамҭазы атерминалқәа рхыԥхьаӡара 1000 рҟынӡа ишьҭыххоит. Беслан Бараҭелиа иҳәеит, аԥсшьаҩцәа ҵыԥх миллиардк аԥара амырхызар, сынтәатәи акурорттә сезон азы 2 миллиардки бжаки рҟынӡа амырхырц рылшоит ҳәа ргәы ишаанаго. Избан акәзар, сынтәа иззыԥшу атуристцәа рхыԥхьаӡарагьы ҵыԥхтәи аасҭа ҩынтә еиҳауп. Когда мы говорим о расширении функционала, чтобы с карточки Апры можно было оплатить покупку в интернете и так далее, опять же, здесь уже возникают вопросы доступа к карточке через интернет. То есть здесь уже встают вопросы безопасности и защиты держателей карт от доступа хакеров через интернет-карточки. А это безопасность, опять технологические решения и затраты. Аилатәарахь иааԥхьаз афинансқәа рминистр Амра Қәаранӡиа лықәгылара ашьҭахь агәаҭаратә палата ахантәаҩы Роберт Аршба иҳәеит, азакәан аҿы аиқәымшәарақәа шыҟоу, уи ишалҵшәахаз абиуџьет аҟны иазгәаҭаз, аха иаланамгалаз 5 миллионк. Убри аан афинансқәа рминистр илҳәеит, азакәан аҿы аиқәымшәарақәа ыҟазар урҭ шыриашалатәу. Амра Қәаранӡиа дақәшаҳаҭӡам агәаҭаратә палата афинансқәа рминистр аганахьала иамоу агәынамӡара. В процессе подготовки заключения на отчет об исполнении бюджета в части таможенных платежей выявила следующие нарушения. Как вы читаете два закона, и которые имеют одинаковую юридическую силу, вы смотрите закон один, а о втором законе вы даже не написали здесь, что такой закон существует и существует. Мой взгляд такой. Давайте давать квалифицированные суждения. Если есть несоответствие в законодательстве, не надо писать, что мы нарушили что-то. Пишите, что есть противоречие в законе. Более 40 миллионов возникла задолженность за 15-й год, а вся остальная задолженность возникла за предыдущие года. Давайте, ну, знаете как, мы это делаем без... До сегодняшнего дня мы попросили сведения, до сегодняшнего дня нам не могут дать, кто же все-таки должен нам заплатить. Давайте исходить из того, что мы используем инструменты, которые помогают развиваться нашей экономике и бизнесу. Иара убасгьы Роберт Аршба иҳәеит, апарламент еилакы ари аилатәараҿы излацәажәаз абиуџьет азҵаара аҵыхәтәанынӡа иаартӡам ҳәа шиаԥхьаӡо. Адепутат Гьаргь Агрба иазгәеиҭеит ари азҵаара еиҭа ишазыгьежьхо, зыӡбахә ҳәаз аилакқәа рнапхгаҩцәа алархәны. Елана Лашәриа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Санкт-Петербургтәи азакәанԥҵаратә еизара ахаҭарнакцәа усуратә визитла Аԥсны иааны иҟоуп. Аделегациа иалоу идикылеит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба. Уи асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо иҭабуп ҳәа реиҳәеит еиуеиԥшым аусхкқәа рҿы аусеицура ашьақәыргыларазы иҟарҵаз ажәалагалазы. Аделегациа иалоу азҿлымҳара аадырԥшит ҳтәыла аҳәынҭқарратә шьақәгылашьа еиуеиԥшым азҵаарақәа рахь. Аҟәатәи ақалақьтә еизара ахаҭарнакцәеи Санкт-Петербург азакәанԥҵаратә еизара анапхгаҩцәа ԥхьаҟатәи агәҭакқәа рзы апротокол рнапы аҵарҩит. Ари адокумент шьақәыргылан ақалақьқәа рхаҭарнакцәа реиҿцәажәарақәа рлыҵшәақәа рыла. Аиԥылара иалахәыз иазгәарҭон Аҟәеи Санкт-Петербурги рзакәанԥҵаратә мчрақәа аимадарақәа рыбжьаҵара адҵак ду шамоу, агәыӷрагьы аадырԥшуан аганқәа русеицура арҿиара аҩ-қалақьгьы шырзеиӷьхо азы. Аԥшәмацәеи асасцәеи ирыӡбеит аус адулара иалагарц анаҩс рнапы аҵарҩырц ҩ-қалақьк рзакәанԥҵаратә еизарақәа рыбжьара аусеицуразы амеморандум. Уи иазԥхьагәанаҭоит акультуратәи, анаукатәи, аҵарадырратәи, атуристтәи уҳәа егьырҭ аусхкқәа рҟны аимадарақәа рыбжьаҵара. Аҟәа маи 12-13 рзы имҩаԥысуеит ахәыҷтәы неврологиа актуалтә зҵаатәқәа захьӡу Урыстәылатәи специалистцәа злахәу анаука-практикатә конференциа. Аконференциа раԥхьатәи амш атәы ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Асасааирҭа «Атриум Викториа» аконференц-зал аҿы Урыстәылатәи аспециалистцәа еиуеиԥшым ахырхарҭала аус зуа, аҭыԥантәи аҳақьымцәа, ахшара хымхәақәа змоу аҭаацәеи, иара убас ауниверситет астудентцәеи алекциақәа ирызрыԥхьеит. Ари аконференциа рхы аладырхәоит ахәыҷчымазарақәа рзы Урыстәыла амилаҭтә ассоциациа аекспертцәа. Аконференциа амҩаԥгара аԥшьыргеит агәыҳалалратә фонд «Ашанеи» Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсни». Урҭ адгылара рырҭоит Аԥсни Урыстәылеи ргәабзиарахьчарақәа рминистррақәа. Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» аиҳабы иажәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу аконференциақәа рымҩаԥгара даара акры аҵанакуеит Аԥсны ДЦП ачымазара змоу ахәыҷқәа рызҵаарақәа рыӡбара аус аҿы. Уи инаҵшьны иазгәеиҭеит ари ачымазара змоу ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара Аԥсны ишмаҷым, дара рганахьала рыҽшазыршәо ари ачымазара Аԥсны амҽхак зыҭбаахаз азҵаара аҭҵаара. Иахьазыҳәан Министерство здравоохранения аҿы регистрациа измоу 652-ҩык аҟынӡа ахәыҷқәа иҟоуп. Иахьа Аԥсны инхо ҳауаажәлар иангәаҳҭалак, абри даара проблема дуӡӡа ҳаԥхьаӡоит, уи регистрациа измоу, уи еиԥш иҟоуп регистрациа измам ақыҭаҿы иҟоу ҳауаажәлар. Убри аҟынтәи абри апроблема аганахьала 2016 шықәса рзыҳәан аусура ҳалагарц ҳаицәажәахьеит фонд «Ашанеи» Жәларбжьаратәи фонд «Аԥсны», зегь раԥхьаӡа специалистцәа аԥхьара рыҭаны Аԥсныҟа ааганы, зегь раԥхьаӡа иалаҳкаарц абри аҩыза ачымазаҩра Аԥсны убри ара изыҟои. Избанзар, уи изакәызаалак иара-иара причинак амоуп. Убри ианалаҳкаала амышьҭахь иҟаҵатәу специалистцәа научный доклад ҳасабла иҟаҵаны, 2016 шықәса инцәаанӡа программа ҳамоуп. Иахьа Урыстәылантәи даара пату измоу, иара ахаҭа аусура азыҳәан специалистцәа бжьҩык делегациа иаараны иҟоуп. Абри конференциала ҳауаажәлар даҽазны информациа ираҳҭарц, абри ачымазаҩра аганахьала иахьатәи ҭагылазаашьа Аԥсны иахьанаахыс иҟаҵатәу. Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» аԥшьгарала 2016 шықәса алагамҭазы иаԥҵан ДЦП ачымазара змоу ахәыҷқәа рызҵаарақәа рыӡбара иазку аусутә гәыԥ. Уи агәыԥ иалоуп Аԥсны апедиатр хада Ада Абыхәба, ареабилитациатә центр «Аиса» аиҳабы Алхаст Хагәышев, ДЦП ачымазара змоу ахәыҷқәа реабилитациатә центр аиҳабы Виолетта Гагулиа, КБФ «Ашана» аусзуҩ Мактина Џьынџьолиа, Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» асоциал-политикатә ҟәша ахантәаҩы Иулиа Гәымба, ари афонд аиҳабы Сонер Гогәуа. Урыстәылантәи аспециалистцәа Аԥсныҟа раара ари ԥышәа еимадарак аҳасабаладагьы лшара дууп Аԥсны ахәыҷқәа ргәабзиара иадҳәалоу ауадаҩрақәа раарԥшреи рылацәажәареи рзы. Аконференциа иаҭааз аҳақьымцәа гәахәарыла ирыдыркылеит ас еиԥш аҵак ду змоу аусмҩаԥгатә. Иахьа иҟоу аконференциа даараӡа ихәарҭоу усуп. Иахьа ахәыҷқәа ачымазара змоу рзыҳәан, аҭаацәа рзыҳәан, ҳара аҳақьымцәа ҳзыҳәан, ҳаимадара Урыстәылантәи иааз аҳақьымцәеи ҳареи даараӡа ҵак ду амоуп. Иахьа ахәыҷқәа напы зыдкылатәу ҳҳақьымцәа, ҳареи ҳҭаацәеи ҳазегь ҳаидкылан ус иҟаҳҵо даараӡа хәарҭа ду амоуп ҳәа сыҟоуп. Ҳара ҳҳақьымцәа, Урыстәылатәи аҳақьымцәеи ҳаицәажәареи, алечение иҟаҳҵо мҩаԥгареи зегьы еидкылан иҟаҳҵар, даара лыҵшәа ду ауеит ҳәа сыҟоуп. Маи 13 рзы Аҟәа ақалақьтә хәыҷтәы хәышәтәырҭаҿы апедиатрцәеи ахәыҷтәы неврологцәеи рзанааҭ азҟазара аиӷьтәразы азыҟаҵарақәа рзымҩаԥыргоит. Аҟәа аусура иалагеит Аԥсни Урыстәылеи рҵарадырра аусзуҩцәа рзанааҭ еидгылақәа рконгресс. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны Аҟәа арҵаҩы иҩнаҟны апленартә еилатәара мҩаԥган. Уи иалахәын хыԥхьаӡара рацәала аҵарадырра аусзуҩцәа. Свердловтәи аобласт азанааҭтә еидгыла аусзуҩцәа азааҭгылеит дара русура шрышьақәгылоу, аҿаԥхьа ицәырҵуа ауадаҩрақәа. Аконгресс алахәылацәа алацәажәеит ҳтәылаҿы аҵарадырра аусхк аҭагылазаашьа, уи аусзуҩцәа ирыԥсҭазаашьоу ироуа ауалафахәы, рсоциалтә рбагақәа, аусуразы ирзыԥҵәоу аамҭа уҳәа жәпакы. Ари аиԥылара раԥхьаӡа иргыланы аԥышәа аимдара хықәкыс иамоуп. Уи азгәаҭаны Свердловтәи аобласт аҵарадырра аусзуҩцәа рзанааҭ еидгылеи Аԥсны аҵареи анаукеи аҵара зҵо аҿареи рзанааҭ еидгылеи аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит. Иахьа иаҳдырбо ала, наҟ-наҟ иҵегьы иацҵаны аусутәқәа мҩаԥаагоит. Уи актәи аетап ауп, аҩбатәи аетап, уи ус сгәы иаанагоит, Урыстәыла аделегациа Аԥснынтәи рхы кыдырҵоит Урыстәылаҟа, уаатәи реиԥылараҿы иаҳараӡакгьы арҵаҩы изинхьчареи, нас иквалификациа. Ҳара иаҳараӡакгьы ҳгәы иаанагоит абри арҵаҩы аквалификациа аганахьала ацхыраара ҳарҭап ҳәа Урыстәылатәи Афедерациа аҿынтәи иаҳзааз асасцәа. Еицырдыруа аҵарауаҩ, археолог Иури Николаи-иԥа Воронов 71 шықәса ихыҵра иазкыз агәаларшәаратә хәылԥазы мҩаԥысит аҵарауаҩ ихьӡ зху Аҟәатәи ахԥатәи ашкол. Уахь ааԥхьара рыман Иури Воронов ибзиан дыздыруаз иҩызцәеи аус ицызуази иара иԥшәмаԥҳәыс Светлана Вороновеи. Еицырдыруа археолог, аҵарауаҩ ду, кавказҵааҩы, ауаажәларратә усуҩы Иури Воронов иԥсы ҭаны дыҟазҭгьы, маи 8 рзы 75 шықәса ихыҵуан. Аҵарауаҩ иира амш иазкны агәаларшәатә усмҩаԥгатә еиҿыркааит Иури Воронов ихьӡ зху Аҟәатәи ахԥатәи ашкол аҟны. Данҭаха нахыс ихьӡ ахырҵеит ҳашкол, убри гәахәарыла ашкол ихьӡ ахьаху даара аҭакԥхықәрала иазнеиуеит арҵаҩцәагьы, аҵаҩцәагьы. Мҩаԥаҳгоит ашкол аҿы ахәылԥаз аиубилеи иазку. Аушьҭымҭацәа зегьы еидгыланы Иури Николаи-иԥа Воронов иԥсҭазааратә мҩа аҟынтә ирҳәоит ахҭысқәа. Агәаларшәатә ахәылԥаз аҟны ашкол хәыҷқәа иаадырԥшит аҵарауаҩ иԥсҭазаареи ихаҭареи рзы ирымоу адыррақәа, иазгәарҭеит Аԥсны аҭоурых аҭҵаараҿы аҵарауаҩ хәы змаӡам илагала атәы. Иури Николаи-иԥа дҭоурыхҭҵааҩын, дархеологын, дҵарауаҩын. Ашкол аҿы имҩаԥаҳгоит Иури Николаи-иԥа Воронов 75 шықәса ихыҵра иазку ахәылԥаз. Ҳалацәажәоит иԥсҭазаара мҩа. Ашәҟәыҩҩы Џьума Аҳәба Иури Воронов еибадырит 65-тәи ашықәсқәа рзы. Уи аамҭақәа ртәы игәалашәо ашәҟәыҩҩы иазгәеиҭеит Иури Воронов иԥсадгьыл ахь абзиабара ду шимаз. Иура иара шьҭала ҭауад-аамсҭан. Убри зхысҳәаауа, Аԥсны еиқәзырхаз аурыс интеллигенциа дуқәа раԥхьаӡа анбан ҟазҵаз Бартоломеи Услари, археолог Уваровеи, абарҭ ауаа дуқәа дреиԥшын иара ихаҭа. Ашкол хәыҷқәа ирҳәеит Иури Воронов иԥсадгьыл Аԥсны лымкаала бзиа ишибоз, еснагь уи ахьаа шихьааз, еиуеиԥшым аамҭақәа рзы Иури Николаи-иԥа аԥсуа жәлар рхақәиҭратә қәԥара дшалагылаз. Иара ибзианы идыруан инапы злакыз аус, иусумҭақәа реиҳаракгьы зызкыз ажәытәтәи Аԥсны аҭоурых ауп. Иара иҭҵаамҭақәа рхы иадырхәоит астудентцәа реиԥш аҵарауаагьы. Агәаларшәаратә хәылԥазы иалахәыз ирҳәеит, Иури Воронов иҭархара ҳмилаҭ зегьы рзыҳәан мацара акәымкәа, жәларбжьаратәи аҭҵаарадырразгьы ишцәыӡ духаз. Доурысын зегь рыла, аха гәыла-ԥсыла, гәыла-ԥсыла, доуҳала даԥсыуан, убриаҟара аԥсуаа бзиа ирбон. Дзыхшаз иан лаҟара Аԥсны бзиа ибон, бзиа ибон. Иара дахьиз Аԥсны Ҵабал аартра дуӡӡа иҟаиҵаз даара ирацәоуп. Историю он знал, и потому причины войн, последствия предвидел, не потакал ленивому. Агәаларшәатә хәылԥазы иалахәын Иури Николаи-иԥа ибзиаӡаны дыздыруаз иҩызцәа, аус ицызуаз аҵарауаа, Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнакцәа, иара убас иԥшәмаԥҳәыс Светлана Воронова. ашкол хәыҷқәа зыԥхьоз ажәеинраалақәа аҵарауаҩ изкын, изалшомызт урҭ лгәаҵанӡа имнеир. Ԥсабарала абаҩхатәра ду змаз, адунеи аҵарауаа дуқәа ирхыԥхьаӡалаз, еснагь аҭҵаарадырра знапы алакыз Иури Воронов ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара. Асмаҭ Шьакаииа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ихацыркуп есышықәсатәи аҭҵаарадырратә усумҭақәа рконкурс. Сынтәа уи иалахәуп 50-ҩык ахәыҷқәа ҳтәыла ашколқәа рҟынтә. Аконкурс мҩаԥысуеит ф-маҭәарк рыла. Аԥхьатәи амш аҽны аусумҭақәа рызкын аҭоурыхи афольклори. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Иҟалап аҭҵааратә усумҭақәа рымҩаԥгаразы ашкол хәыҷқәа рықәра ацанакуам ҳәа угәы иаанагар, аха арҭ аҵаҩцәа рзы уи ус акәым. Алиса Зыхәба Абӷархықәтәи ашкол аҿы аҵара лҵоит. Сынтәа ҩышықәсоуп аҭҵааратә усумҭақәа рконкурс далахәуижьҭеи, илдыруеит уи аԥҟарақәа. Егьырҭ аконкурс алахәылацәа реиԥш иазлырхиеит даара аинтерес зҵоу, иахьатәи аамҭаз актуалра змоу атема. Сыҭҵааратә усумҭаҿы акы сыман Абӷархықә ақыҭа иқәынхо ажәларқәа рҭоурых аҭҵаара. Сара сусумҭа анысҵоз срыҿцәажәеит имаҷымкәан ауаа, иара убас алитература схы иасырхәоит. Аԥсуа жәлар рҭоурых аҭҵаара урҭ сара сзыҳәан даараӡа аинтерес ду аҵан. Ԥхьаҟагьы напы саркырц сҭахуп. Сара стема иахьӡуп Сабшьҭра. Уи атема азыҳәан сара даара ирацәаны ауаа срыхцәажәеит, раԥхьаӡа иргыланы сабгьы срыҿцәажәеит. Уи даара ирацәоуп исеиҳәаз, аҭыхымҭақәа ҳаман, асалам шәҟәқәа ҳаман, агазеҭқәа, астатиақәа рҿы иҳаман. Нас ақыҭақәа рҿы сабшьҭра иатәу ауаа зегьы срылаланы сразҵаауеит, убарҭ ҭыхымҭақәа сымоуп. Сара сҭаацәара рыҵла ҟасҵеит. Раԥхьаӡа акәны. Уи аӡәгьы инапы алакӡамызт, са соуп раԥхьаӡа иҟасҵаз. Аҭҵааратә усумҭақәа рконкурс мҩаԥысуеит 2007 шықәса раахыс. Раԥхьа уи маҭәарк ала ишьақәгылан. Иахьа Аԥсны аҭоурых, афизика, ахимиа, агеографиа, абиологиа уҳәа амаҭәарқәа рыла. Аҵара аминистррахь инаган 72 усумҭа. Урҭ рахьынтә аексперттә комиссиа иалнакааит иреиӷьу аусумҭақәа ҳәа, инашьҭуп 59 усумҭа. Раԥхьатәи амш азы еиндаҭлон афольклори аҭоурыхи рзы аусумҭақәа равторцәа. Урҭ ақәҿиарақәа рзеиӷьашьо аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба иҳәеит аҭҵааратә усумҭақәа рконкурс акыр шаҵанакуа. Актуалра змоу атемақәа цәырҵуеит, еиҳа ирҵауланы аҭҵаара азыҳәан аџьабаа адырбало ишалагаз уи иумбар залшаӡом. Ҵыԥх имҩаԥаҳгоз абри аҩыза аицлабра алҵшәақәа рыла иҟоуп иахьа қәҿиарала еиуеиԥшым афакультетқәа рыҟны Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҟны аҵара зҵо астудентцәа. Уи дара рнапхгаҩцәагьы ишазгәарҭо ала, аҵара аганахьалагьы, аҭҵаара аганахьалагьы даараӡа ақәҿиарақәа аазырԥшуа астудентцәа иреиуоуп. Аҭҵааратә усумҭақәа рконкурс ахә ршьоит аӡбаҩцәа, урҭ аусумҭақәа рҵакы ада иацклаԥшуеит ахәыҷқәа рхымҩаԥгашьа, азҵаарақәа рҭак шыҟарҵо. Аԥсны азҵаарадыррақәа ринститут анаукатә усзуҩ Сима Дбар илҳәоит аицлабра ашкол хәыҷқәа аԥышәа ду шырнаҭо. Ашкол хәыҷқәа аабатәи, ажәбатәи, 11-тәи акласс рҿы итәоу ушьҭа ироуеит аԥышәа, аҭҵаарадырра аԥышәа, насгьы ахыҵхырҭақәа, аҭоурых ахыҵхырҭақәа аус рыдулара, дара анапхгаҩцәас ирымоуп рышкол рҵаҩцәа, аҭоурых аганахьала шықәс дуӡӡак рҽазыҟарҵоит. Ҳанифа Бжьаниа лусумҭа афольклор амаҭәар ала иазырхиан, уи иазкуп аԥсуа иабџьар. Хьӡысгьы иамоуп шәарыцагас, хыхьчагас, ҽырбагас, ҭоурых ҿахҳәагас, аԥсуа ицыз иабџьар ҳәа. Сара срыҿцәажәон аҵарауаа, иаҳҳәап, Баҭал Џьапуа иҟны сыҟан. Сара насгьы ашәҟәқәа Инал-иԥа Ӡиӡар ишәҟәы аҟынтәи иалхны ианысҵон. Баҭал Џьапуа иҟны афотосахьақәа аазгеит, аԥсуаа рхы иадырхәоз абџьарқәа, ажәытәан ахыц, ахәымпал уҳәа, убас аԥҵеи аси рфотосахьақәа дсыцхраан исиҭеит, сара сусумҭа иацуп, са слайдқәа ирыцуп. Аҭҵааратә усумҭақәа рконкурс мҩаԥысуеит мчыбжьык, уи ахыркәшамҭазы еилкаахоит аиааира згаз, дара зегьы аҵара аминистрра аҟынтә ирыҭахоит адипломқәа. Альбина Жьыԥҳа, Саид Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи астадион ҿыц «Динамо» ихыркәшоуп аргыларатә усура хадақәа. Уажәы аусурақәа мҩаԥысуеит аӡы нашьҭыгақәа русура ашьақәыргыларазы. Уи азы иахәҭоу амаругақәа зегьы мчыбжьык аԥхьа иаагоуп. Урҭ Урыстәыла араахәареи Аԥсныҟа раагареи 3 миллионки 81 нызқь мааҭ рҿынӡа иартәеит. Аҟәа ашьапылампылаз адунеи ачемпионат амҩаԥгара аламҭалаз уи акәша-мыкәша амҩадуқәеи иара убас аинженертә коммуникациақәа реиҭашьақәыргыларазы аусурақәа мҩаԥысуеит. Убри инамаданы Аҟәа ақалақь Ахадара ақалақь ауааԥсыра рахь адырра ҟарҵоит абазақәа рымҩаду аҟны аиҭашьақәыргыларатә усқәа шынарыгӡо ала маи 28-нӡа. Убри аҟнытә ишьақәыргылахоит атроллеибусқәа рныҟәара аамҭа. Уажәы ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауа ала, уаҵәы аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, аха ақәа леиӡом. Аҳауа ԥхара уахынла 15, ҽынла 26 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥша изаатуп секундк ала аласра 3-5 метр, аҳауа ацәаакыра ақәнагаҿы иҟоуп, ашьха амш шәшәуеит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 8 градуск, ҽынла 15 градус рҟынӡа иԥхарахоит, Ԥсҳәы уахынла 8 градуск, ҽынла 15 градус ыҟоуп. Лаҭа уахынла 9 градус, ҽынла 17 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 13, ҽынла 24 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Тҟәарчал уахынла 10 градус, ҽынла 20 градус ыҟоуп, ақәа леиӡом. Очамчыра уахынла 13, ҽынла 24 градус рҟынӡа, Гәылрыԥшь уахынла 13, ҽынла 24 градус ыҟоуп. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 14, ҽынла 25 градус. Пицунда уахынла 13, ҽынла 24 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Гәдоуҭа уахынла 14, ҽынла 25 градус ыҟоуп. Афон Ҿыц уахынла 15, ҽынла 26 градус. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 14, ҽынла 25 градус. Амшын аӡы аҟәандара 15 градус ыҟоуп. Уаҵәтәи амш агәалаҟазаара бзиа ацны имҩасааит. Сара иахьатәиала абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.